Yeah, man. So, um, what am I... Okay, catch up. See ya.